daktari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwai so ekero montago chisinya gitari yaito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonke so na kito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bwomogusi. Marono mwanchu Mario Ndizi TV na ndekero tuwairande ase studio anakero bono wakili aikire ase studio semambi ya boni linagote inarere tujukwanla iguru ya abana mo nelichiko asemambi ya boni gatorena abana mboene kibabwate bwabo kolanganiri jikoriense ya Kenya tutara ikorro nagani wakili ara tukwani asemambi ya boni ga ikiara kila lituko wakili konya dore omogeni ogoso ase studio kebna lebono mambia mashabiki ara mageni atatu igande ina asoire miyumuroberio na ya debona ikaranse akire kabisa emirobeni menge tobwate anabadena wakili ngojara sense mahirichiko koni mbaitena no bale baba James ino bale William no bale baganyete lichiko wanabugana kwa kiri banura bakwani ende to mausiko jibosio batinande ayening mbia mono naende seli bageliga mbia mona se management ya Ndizi TV asoko ngali baga naende linde to chiko kwanira amangana elichiko oyo igani gakuro kwanga Hilary Ongori Tom no muwakili iga bosongo na chinsa machinde chia Kenya ese to kora lichiko na kora kurwa bakoreli asensa mo yelichiko mbia mono ebya sana manju muri ngo to iwetina tore na Hilary Tom Ongori Tom Radiko bagatu senkona Hilary Ongori Tom Hilary Ongori Tom ete una barwa wakili metamali tabo de amuro ko sekondo kana ragira Brighton Makod na tinya ligetike bando ino monto munga de wakili kabisa order of names ne bwate ngenja nene order of names ne bwate amangana no enchosho modena auta Joshua iria gatitanya kontei igono monto mungao wakwana kitwa na marieta na bwate ingenjo order buna kwanya bege tebia mono twakware mono so ime yumurubinyura ntura sense me mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wa sense ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News onya chinga kina bagoto tweet @Ndizi TV News kwende karengel kiao libolioraga ni wakili akwira ni libono mambia na litabe topic yeri tukulira na boko mubori kiliro chikego chandete kuichakire inse yeli chiko nabo agokoira neri asemambi ya aboniga nande nyoramna nabo tutaina inkigeliro chikego chandete oragani to kwande na kuchasa matukari bosio asensemo yeli chiko wakiri tutareka se topic yeri tukulira lero ingana nira ya retro kogosa asensi yetu ya Kenya gose ya red liberally tindi ekerona rono ni kyombeke keno kya South of Kenya bakura wone president yikyombekyo Eric Teuli mbamo jetu muraibu ensigoro yengwana akwana amangana atatu na deabuna agoteana no ngurwanere kateris ina itseita mtu ame Kenya aende chera ama aende mbinguni abantu ba mochiringanire sana mbia mono seliboli elio Brighton ni onda achiko chaka kwira ne liboli eliga asokorwa lichiko lya kikatiba gose history yegendo tokorokanga separation of powers separation of powers omuntu naro rolenge omona jebina okor France French judge
orenga korokunga Baron de Montesquieu. Baron de Montesquieu. Baron de Montesquieu ni gali gete oko ngana gete ekumete kuruso mwaka korokunga 1748. Egento tokorokanga the spirit of laws. Asa ari gukwanira ngaki ntobugate chinse moisa to cheserikali. Intobugate nse moya executive, yuerese president ekobera. Nechi cabinet secretary ntobugate nsemende kurukunga the judiciary nande ntobugate ekigambiro ntobugate nsemende ekurukunga the legislature eyuere bono parliament. Baron de Montesquieu ni gatebetenga ni gera abama moja manene ni gera abokogosoko nene gochia sobosibole bwa abantu bande bonsi onye chinguru echi chinseme chiso che serikali chikobamo chiko tokanga chira so monto yomo nero rumona chiebina umonto yomo nero korosiri chiko umonto yomo nero goikiraniri chiko ngiya ko era naira umoligereri on DCTV magega paka so monto yotokoroka Baron de Montesquieu esababu nei ogwato koiga president Ruto atwara gali kara enda Mumias nigo kwarrokananga nigo kokogenda mamincha negente kikere gekorokunga separation of powers president akobera as executive arm of government ekare president yakotebanga eidseido nganye itseido genda chera woso genda igoro igo aminiti ngaki atagete koba nero morosiri chiko nero monachie ekina naende nero koba nero goikirania egesusuro eyue kogenda mamincha ne katiba ekatiba tobwata nigegoteba ngaki arms of government are independent ensema yemo erosiri chiko eyitokoroka parliament ensema yende eikiraniri chiko execution yani executive nero bone goikiraniri chiko ensema yende ekero botantanu bwatokire asiri chiko teto kangori origete nande nero koriringoria nakia koro tobwate ekigambiro bona kego interpret ekero disputes chiaraisi nande rigeriga abantu abaiga bagotebigunga ntoko chikonyora kina ikyara na batebete igo ngamo baise kobeka kina kwaro igo nkyata geta goteba igo bosibole boli bwa abantu gokora ki konyore gendo tokoroka fair hearing tikokore tikoyo igo tayare ni gamwete ngaki bono ondete yogo chokora ki konyora fair hearing ondete yogo konyora an opportunity to present a case kya igore ki gategereru ekyagera amangana ayu atata arure na aringa ki ogenda igoro oruense ya Kenya osakoireje igo nabo turatebenga naende nabo ndabwatesie ekiombe kya law society nebo president yeto bona yateba engane ni gero kogosoko nene naande kurua somurai bwense ikyara bona kere kurua somurai bwense naande turojinga kinga ibona naande ntugatigariti obutamiro tokonyora obutamiro igo engane inabega ni liegi kerigu asichinse mochonsi ikyara ni gero kogosoko nene gochia sobosibole bwa bakenya lakini arosingiro tena tako bori tako saba kwabira ena batigarita mangana ya yatute eitachera wende mbinguni ama wame Kenya igende kiko waseralikere investors because ya karumo dawa tena wame Kenya anene investors ngo jabari wakiri ko jinskisiko ntorigere no ane company ri bago kwanira gali muntu narali okurukunga sarai rai muntu narali okurukura yosira akasira enga kinke igo nanda akamango chikotoka naende kubuga mono appeal kanya faili asekina kya mangana alia Mumias anye withdraw ete igoro officially or withdraw it after the statement ye president minute ngomonto nyakare investor kurusiko na atu arobwo bobo nene nganga ki ense ya karongo so aroro ntachi tikobwati korengana buna omonene bwensa agoteba igo ni nchi konyora ngaki tinkonyora bwene bwa igo no kogosoko nene gochia se investors nande emora ibwensa karako gendera kubwaterere ngane yiga ne keorokererie kebe sana keorokererie kebe eko tutigarita aba tumachu kwanda senkwana yithiri tukira regoro ya bana ne richiko tutigara basi ne wakere nkora tole na umurai bwensi na what advisors Anthony General Mbaro basomete richiko ntobwa the Solicitor General no mano itokorukaga iga nere Cedric Mose bari bagwa advise president anene mba maithiri richiko kama konyorana aba wakiri bande Mbaro baikire goikari no na sebunge batakiri kora okonyu murai bwensa sinsema ya president mangane rijige tote bana barumuna mbara irasi nini todaraji gwikirana nase bali bagwa advice president president tali mogeni asense president obeiro mochumbe miaka emenge orosiri richiko omo president obeira ase serikali ese entunde ya era urayo bobu era ase miaka 10 igo tali mogeni
asa mangana yegento tukuruka nga separation of powers na ndo inyole boronge ekero president no nekera guchikoba sworn na batebete ngaki ekero gotiana maete gwe president yekore se katiba nga ninde katiba yiga igono na romonyere na manyete ngaki separation of powers netakire koraki gotokaro elindo boene bochikororokana techigotoka ngo muntu omonero kunacha ebina na ande nero korosiri chiko na ande nero gwikirana lichiko na ande ekero kurigiria advisors be president boniga president ekara gukwana chinkwane chinando ogendera koteba ng'amaene ng'a njirete yago chiko chinchinga neyu no embali bakomosemia bamanyete ng'a ayuna mamocho kurende bone president ekara ya insist goteba igo na bamu advice bono na bekorrekana ng'a na bataji ko imoki advice ikyara ng'a ni maete ng'a no embali bakomo ba chagire gosoya mbeo ayo bono ekero muraibu nsare simba unit nando kwana igo wa kiri nkeke minute ige minute ngaki buna elo sati actually ateba tuachakire koira na maiga gochia se chinga kichirito koroka nga dark ages ekero ekatibeta alenge gotwara omuhimu endo yonse ekero onde bwensia elichi kolita alenge gokonyo onde bwensi kubwa bali in power biasana ilitwara kwande by the week yanaro ali borito since itu ya Kenya kwa turkwanda bana wakinde tukokorera abu asense me kindende tindarana mo Chief Justice Martha Koome nero denede bigambira since itu ya Kenya ere ngotakare akwane ngane usagukira kabisa bono bono mbuya Brighton yasokobori omuntu mutangani pi utakiri ko voice kobeke ryogiriaye asama ngana yayi ne Chief Justice awate powers na atakire goteba ng'aki ekero mogoteba ng'a nturi gochikobeka cases you are interfering with the independence obosibule boli bene bwekegambiro gokora mang'anaye na atakire kobeka statement lakini ekero okorire bakaboniga more than 24 hours since 48 hours chairire we have no statement kurwa se omona chebi no monene oyure Chief Justice otenete nse mo ya gatatu ye serikali ni gekorokie kerokererie kebesana ng'aki ekerokende noloche kerokende ora nyore ngabono president ne judiciary they are in bed ese gesongole ntogote ng'aki ebaramo asama ng'ana no bwa bonene tangana takirwe kiringa ne yuma jubali weta yuna ragendete asensi to ya Kenya lakini wana wakiri ndeto ko rab lakini how independence is this institution jira independent when we told them na judiciary is independent registrar is independent are they really independent aseli chiko nigo jira independent ekatibe nyene kerega ntoli chiko lions diko deal na mangana ye these three arms of government nigo likoro kereria boronge ng'aki obosibole mboraroro orocha ake bune judiciary na gotebeti na tebete ng'aki ndega iga ng'aki even funding ye judiciary ekorwa se gento tokoroka ng'a consolidated fund telikoba directly from the executive but rende ekaro korigere na ndekero gosoma mona asama ng'ana ya separation of powers ngo ikerere ng'aki serikali maete nene na mang'ana na manga okore serikali asande na rororo kero kende chinse mo chiri chigasi chirakore chikore ngento tokoroka se gesongo ko overlap ng'ana bo chigasi chiga executive okora judiciary rakore na legislature rakore chinsa chindi chira umirane ekiagara chinse mechi sa che serikali nigo chiko kore gasi kokore gentekemo unalito korateba se bali baraba Kristo ng'aki one body of Christ nga bionsi ebi mobiri biraroro nigo bigo kore gasi go oikranie kerenge kemo igona ne chinse mechi serikali chiko kora egasi yonsi oikranie kerenge kemo kerigere go sabu mwana lakini abego ikironyo ore ng'aki nko overlap chire lakini tega neiri okororekana gotoke ng'aki ng'amaene lines inchiri clear telikorekana ng'aye executive kali ng'aye kigambero kere na parliament ng'aye ekero ntigabana ngore kurwabu wakira kidewa ekero muraibwense ndira gotomerieta otamana Chief Justice Martha Koome yachikutum parliament yachikutwanirwa parliament ya sautumba abantu bae bale na maturity kwa magonyorana inspector general police otomeriete limo na nere bono abantu ngonya kwebulira nje ngwikana ale bolina how independence is this ekiombe kikae kirali yuna ng'aki Martha Koome ari gochorwa ndigwete because karabana achorirwe muraibense nabagamathina ki abantu nabange batumetu lakini ngagochora Koome nere inspector general of police ne chabete nere Koome nero dena marida na mangale lakini ngagochora ngwara noye noyo nere mutenderwa abakubwa oyo chorwa
nere na tebuna amarita na lengo lakini kamwemeremo bono nebe buna rita diriko ba endorsed ingoirere na umuraibwe bono baba rene na antu aidumeremo bakoratu teri boigo sababu entang'ani kabisa togotwarira egento togoroka separation of powers no goikirania egento togoroka nga checks and balances checks and balances ne ringa ki abantu bari bakuwakilisha omwananchi no bagotoka bunge kwarorire na baba abange bo muntu oyuiga okoringa origo korigo kogenderera bunge ama bori eria ko kogenderera bunge no gotuma agaringa ki nenyarekane baringo orio muntu ori banyora mamocho na araroro na ende bakane ngaki banta abuntu liko ba forward go chiese as a president for assent no eno yo gorunga na president or in charge of the executive na bagotomerwe rieta na ndakane ntu arochinga kirie ndeka robura iburi bonde bwari ngororo judges imbaro baringo ori tigu ekara baringo ori gwa bakanyora ngambaroro ratabwate ogoisaneka na barabu na bangete gokoraki uikirania nga bakoreki bachoro igo a process yekora bakogenda bono for example nga president ya nominate yagenda bunge yaringorigwa asaba wakilishi baba na inchi igo erorekana nga ki okorigereri guokoiga nkore kwengencho mono erigwe tanga kurua soko tebanga ki nga bono kome na tebenga ngomonta erongete gasina nyagete abanta abonsi all these arms of governments echiko work together go ensure nga ki ogochorwo ku kwaroroka ndinga ki nkore all inclusive gose bantu bonsi mpachangiete asoko koraki asoko chora ku muntu uyu Besano wakina mangare ngoto kwanda brakini salindi konyato atebirengo kwanda torigoro ya bana moneri chiko teato enda sense meyo e weekend na dorandera abo kero muraibu nsenda goto odanana si unaona judicial to meipe apel nini na nini bona nende judicial ya makorana nere ode eda kina yundo tunyari go chibusio ekiagara tu ata toralire ikana lilile bono kidonda sugu asense yetu ya Kenya pa Kenya bako kwanda goro yingane ya bande boboire abande batena into kyao staba Kenya mono ngeli elietana waende mbinguni wataenda mbinguni that's what enere ngana ya rengengo ngusana na ngaki toko genda igorolende the most irigusiyo de yomondo nango kuirande igoro igoko na literally asensito ya Kenya aginde ayu na aragendete rende tiotoganye torana ngaki bibinde bigokwana lakini haka Africa Rosset of Kenya ebinde bya kwande nabali bakwegero bwene bwa manya bantike kiro Kenya atagirwo twaro bosibole anda akore mirimo yaye no bosibole kono tetugirane asedi tukurare kato kwanda igoro ya bana amo nerichi wakire kato kurachaka umwana ningo kwanza mbiya mona asedi boli elio ndobwate ngento togoro kanga the UN Convention on the Rights of a Child na ari go define umwana ego tebanga umwana no ndebwensi ole inse miaka 18 yokorwe miaka 0 mpaka 18 oyino mwana na ande mono toligererie katiba yaito article 26 katiba yaite gukwanira igoro ya the right to life ego tebanga obogimani go boko chaka at conception igona botara tebenga no yanu oyu at conception otaraike miaka 18 oyino mwana wagira kini karotuge kuburani igoro yo mwana omonto ngorande Kenya na kala muntu atwari kibande na ligo no bairo muntu mani bono ngana minute 18 ine are miaka yo go monto monene monto wate miaka 20 taranya kibande igono ino to ino monto monene ekito go mesa ta wate kibande miaka assessment dio mangana na ara ko kunga age assessment Joshua age assessment nero go monte kara ata ikire miaka 18 atuare kibande miaka is an issue of fact gesa ibole tu bata tu geti ya error ndie ibole tu kurwerie miaka 18 yairi oibona biro monto monene ko baba no registered ko tuare kibande ne ringa kibono rono na koririki na imukire gatambo kero kende koruko bwana one kiorokere rinkero yo kare kyoko monto monene bia sana igoni wete no mwana no monto ani no yobwate miaka koru conception mpaka 18 kawe 18 go jabu go bono beiro monto monene uyo beire a responsible citizen about na bono beire citizen ya Kenya na bako ngabana na uturuti kubuno mo Kenya onde bwezi na bakwenda ngiagara na bano anacha na baguji na bano kwa na bara kini bakwenda approve ekaro taraike miaka 18 richi kondi begete njira yaye tuliko genda kobera mo na bantu abanene chinjira chia bana bakobekwa ekaro babwate gitogoro kanga conflict ne richi ko gose babwata mamo chandonsi gose bakageire kora mamo jogete utaraike miaka 18 enjiro ko ba handled nigere engao kobwa abantu bali abanene baikire miaka 18 bia sana yono wete to kwanda igoro yo mwana amoneri chigo wakire ko to kwanda igoro ya omwana nerichigo ngitorengete
ni gotoria ngethe kurigereria ng'aki lichiko ng'aki ligokwana igoro y'omwana kobua mono mbirengo kiribibekire kurigereria ng'aki omwana akorendwa kisheria naende karo togochi kurigereria igo nabo toragenda historically torigereria ng'a amang'ana y'obosibore bwa omwana omwana omaete ni mwanya bantu obosibore mboro tokoroka obosibore bwa mwanya bantu tokoroka ng'a human rights igo obosibore bwa omwana no obosibore bwa mwanya bantu lakini bono borigereiri mono korenga omwana ekaro tokukwanira igoro obosibore bwa omwana ase ense yaito ya Kenya ntobwate lichiko ligotenera amang'ana ye obosibore bwa abana ntobwate katiba nere ntang'ani kabisa kebungo namba 53 na kige gokwana ase amang'ana alionsi pio gochikokora ense ya Kenya igoro ya abana ekebungo 53 na kige gokora ng'ang'a kyo koraki gokwana igoro ya abana ande bono twamanya konyora lichiko likoroko ng'a the Children Act 2022 lietetigu omwaka oyo etete liachagete gokora egasi koru 26th of July 2022 ayuna aro amachika akorete arororo igoro y'omwana wakiri go mwana na bwato obosibore bwaye ase na machikari akumura ego tutebena omwana oyo akoba inse yerichiko gosense yo mwibori omwana ni gare inse yerichiko ikiagera no mwibori ni inse yerichiko biaza onde yo laba budero biaza yo ororo naende bono kana botoko enda torigereri bono litang'ani ase katiba ikiagera kende kyonsi okorigereri ebe no omwana ebe na mang'ano yo omwando ebe binto binde byonsi orarigereri igoro lichiko asa tang'ani kegimo okorigereria elindo chikomanya ng'aki lichiko ligokwana ne katiba article 53 yegoteba ng'a omwana nabwata obosibore every child abana bonsi mbabwata obosibore litang'ani wokoegwerieta no bosibore botang'ani kabisa wokoegwerieta aguna karo twarura ali article 26 twatebire ng'a mbabwate the right to life karo kuru conception bono omwana abere kuru conception gocha bakakara atokire omwana nabwata obosibore bwa name and nationality erieta na se ne country igo omwana kara atokire nabwata obosibore boko egwerieta naende atebu ng'aki otokire ase ense for example buna Kenya igo nabwata obosibore boko ng'aki Kenyan twamanya kogenda karo bado tori gabwa ase name and nationality Children Act egoteba iga omwana onde bwensi ora atoke ime ya Kenya otaraike emiaka 8 gose korwa omwaka oyo koru conception yabo gotira baka emiaka 8 totamanyeti ng'a yarwete Bible bae batamanyiri ng'a ibarenge erichiko nigo rikomo presume kobo omwana oiboire Kenya onyibwate nationality yokobo mo Kenya ngoko mwamarieta rene marieta bono rende abuga sare asatoka nabo bako mwamarieta bia sana go manjuma rino gitena ebone twasio riri tukuria rero ane wiki ina toro kwana mange igoro yobo siboro bobo mwana ngose libagari omwana ne lichiko gito maina umwana ona ire lichiko bigano turi nano na abana ngo kabare bakururwa abande bachandika ingiye kogera umwana kero kine kiagambe no ninse yo motembe umwana ombwene kiabwat umwana ondia ocha banone witness ase ekera koleiru bobe ebintu chikubireri byonsi ase ebiro bigoto bigochkwenda uchesa matukari busikia ndoko yekora rero wakiri igobana kro wate bina umwana oyo obosibori bwa india kumanya obosibori bwaye kera iboiro ogotonganya mpaka 18 years india kumanya bono obosibori bwaye kya manya nibeto obosibori omwana nabara abetamanya obosibori bwaye na kia kora lichiko tubwate gento tokoroka article 53 2 egoteba ng'a in every consideration ase kende gionsi gegokorwa egento kelikera abekia mona aso mwana ekitokoroka ng'a the best interest of a child should be of paramount consideration ngana kige kurigererirwa mono igo mwana monyene na bata amanye bona bona tutebo mwana oyibo na bata amanye bosibori bwaye lakini bali bande bonsi ebe ne serikali ebe ne institution yende yonsi ebe no muntu onde bwensi nabwate ego tokoroka obligation gose nabwate egasi atakere gokora yo goenshuwa ng'aki obwene bu mwana oyo igabwaikiranigo nekero gochikorigereria mang'ana yo obwene bu mwana igogo ikorigereria ng'aki nkikeri kere kiya mono aso mwana oyo iga ina tokoroka ng'a the best interest of a child nere korigererirwa tari nkikere buya aso moibori tari nkikere buya ase institution yeyo gochikomekia decision yeyo nkikere ekia muhimu aso mwana ngigere muhimu aso mwana abia sana abaibori abana barabu responsibility yabona uchaso mwana nererie nande ntwage kwanire botambe gaiga article 53 egoteba ng'aki
parental responsibility ngokwanira iguru ya parental responsibility yani amang'ana ali omwibori atakere gokorera omwana oyo omwana nabwata obosibore bwokorendwa n'abaibori baye nande katiba yekomenda gojimotu yateba ng'aki whether abaibori abaiga mbanywa maini gose mbanywa maini igoko tanywa mana nkobwati ng'encho onye omwana otokire n'abaibori baye bararoro mbabwata obosibore bwokoreki mwana nabwata obosibore bwokorendwa n'abaibori abo okonywa mana no kotanywa mana kwa abaibori abaiga gotari gotanga obosibore bw'omwana lakini ekaruto gani kwana wakiri ekaruto gusio dinganeri nkito kora twatwara single matters yabanga mede single fathers mbali boja baba bangi ayaro musbat single matters achande keteno abana bae kabisa oyaro mwaete ta ona abu no lichiko likuru possible onyo muntu kamaete iso mwana una kamaete una tamaete nande ngomanya bale iso mwana omuntu akaramaete iso mwana omuntu takiri gotiga ng'abono ng'obeire single mother onye gako nyaranga nabwata oburemeru gokorenda omwana oyo iga maete mbaro bagoteba ng'aki nchabono tigande ndo omwana ono kwarorire lakini richiko ndibwate ribaga ekero omwana atigire enchirenga buna eyo lyokogenda ase ekegambero na kobeka ebirero biaga aroro ng'aki oyo iga natakire korenda omwana oyo iga nera iso omwana oyo naende wangire korenda omwana oyo erinde richiko koreki kobwatigwa mpaka omwana oria akoreki arendu n'abaibori abaye bonsi nando oinyore ng'a okorenda omwana okoiga nigo kore a joint responsibility yomo tata omwabo omwana na ng'ina omwana lakini ndiye koranyora na omugaka osomongi na atiga osimo kwa moseri onde oenda na abana na gotigera abana abaorende ekero togokwanera igoro bono gwatebire ng'a nabo mama omwabo omwana akoenda na abana gose agotigere mpaka 18 years lichiko ntwabwata omaeteria amang'ana ya abana erikoroku ng'a the Children Act 2001 eri riachete korusigwa aroro tokamenya chikobeka lichiko eri rinya riachete korigereria amang'ana makaigo ye katiba rikamenta ntwagakwanire egento tokoroka ng'a custody ya abana ng'ogotwara abana abaigo lichiko riri riarusigwa aroro 2001 erigo riare goteba ng'aki abana bari of tender age bari babwate emyaka emeke nigo bakoegwa ng'ina nigo bakoegwa mama wao ekero bakorire koba tender age babeire bona abanto bachakire komanya amang'ana ng'aki are igo bono te 14 gocha igoro nkomanya bare ng'ankikere riori nari baranyare koegwa ise gose muntu onde bwensi lakini ekero bari ase emyaka ekoruku ng'a tender age nigo bare koegwa ng'ina lakini ogonchoreri bono kwarete tu nerichiko eriga ria 2022 rigoteba ng'aki nabera anyarekane kero bono barigire richiko eri riabeto amatuka amange chikoti echiare goteba ng'a omwana nyakare emyaka emeke agende ase ng'ina lakini bono ekero amatuka aya aetire ng'a emyaka 20 korwa richiko ria 2001 rietetiwu bakanyora ng'aki chingaki nchiraroro eng'ana ere engiya ase omwana tari okomotiga ase ng'ina nabekotwara ekonyarekana ng'a ng'ina takoba omonto ore buya kokoreki kobera nomwana oyo naende chikoti chigatwara obokong'u obonene koa omonto omong'ao ekiara richiko chingaki echi chiare goteba ng'aki ing'ina ogokoreki okobera nomwana nakio ogonchorere bono gwatokire ribaga riaruru nerichiko eri bono tweteti omwaka oyo etete ekero ekoti egochikorigereria ng'a ng'ogotwara omwana oyo iga nabera anyarekane ekero obosaidi bwaruru ng'a ng'ina takoba monto ore moronge gochikobera nomwana oyo iga nabo ekonyarekana nonya omogaka akoreki atigirwa abana abaye gose guardian etigirwa abana wakini gitoratebera richiko eria nene riarigereria mpaka igototena riria 2001 mpaka 2022 ndiakore emyaka 10 ngikierire rigachenjigwa koreng'ana naye koru 2001 twabwate katiba eng'ao maete katiba tobwate bonige gora 2010 ekebunge eke namba 53 gie katiba ebinto mbiroro kiari gukwanera bitari ngarura ase richiko riria 2010 naende bo igo ase emyaka eyo yaetire koru 2001 mpaka 2022 that is 20 years actually emyaka eyo 20 ebinto mbiro biarigererigwe asa amang'ana ya abana bakarora ng'a mburunge torete ebill parliament tonchoreri richiko ria amang'ana ya abana erinde to accommodate chingaki chibono chiachenjire ebinto ebio onchoreire goikerana na biribire ase katiba erinde bichikore ng'ana ekatiba buna yakoreki egoteba
Biasana wakiri naranyo tuaranyo ritu kwana na Children Act to mausomana Water Act ose act mronda to mwachu muri rari mete kala konya tamaiti acting into kiege na bana ka to kwana Children Act ndu bate mbaka Water Act weekend to kwana te Education Act neroro ikende act yenge to mete na takete mbaka kan to na mondo de bana according to section flani according to article flani according to kabugete matemate bata mai David betuja kwenda tunya kwa masomi lakini kato kwa na Children Act yenge to kiege ngane rijiko act nilichiko act nilichiko ndo bwata chiza mo ao chama chiko lichiko lina na kege manande butankora irora gutambe ne katiba ama chiko constitution ama chikando nsi piara orora asense ni gako arense inse ye katiba lichiko liko bwati korubone garutu arule katiba etogoche ngento tokorokanga acts of parliament na mangana ali aetigune bunge kobali chiko igo act neli chiko lili etigwe sebu ebunge na kiyo taberanga the Children's Act Basic Education Act Water Act yani lietigune bunge kobali chiko under a constitution koba asabanta abaiga abachumba abao koreki bakowakilisha iyo act nelichiko nebesana umuntu nari gorombole tie karandena kartoja wakili ye yiteri ase stobugedo kwanda kine gandeina ndiro ko iguna ababunge bachire kora etirichiko gete nabone ria by batsan baganda kora etia machiko gete na auchikora jingwaje machikalinga yago chaliko usalitari machiko bona line ndo bakwana ya ayuna ramaji kama nyana norocha kare ekasiye bunge no korosiri chiko ekare bunge ya rosiri chiko eliko babune record nande nko igora bunge bagotebanga bunge is a house of record kwarori iko kere kengese kiri chiko ge korosi gwase bunge record nerorore manyiringa ki ajana ramaji kake okay kobwa mono tubwate tugoroka the Kenya Law Reports ekara majikali arosigu this institution ekoro Kenya Law ne go keep record ya machikonsi pya karaki agwetigwa ye chibil chonsi pichiko leto bunge ne go keep record igo amachika yu asako bera mbunga anyene naende amanya go ikirani kwa koewa bana inchi na koba spread all over abantu banyamanye weterase ebyombe biri bikoretaki beire libaga kosemia abantu igoreli chiko bwesto bwate kyombe gatanga nitogorokanga the Kenya Law Reports Biasana umanjubuni kwa tuwana toko kwanda igoro ya mangana ya bana amoneri chiko asema biabonega kawatori na wakili Irali Ongoli Tom aendelete otoerera kabisa mete kirenga kieli chiko no korosa atua manyanga ki no eno mwana bosibori bwa mete na bagonyana no eno mwana nategerete no eno muibori tumaiti obwene bu mwana mbrobio bekera next igono ete igoete na goikanalo chikonyora ochikwenda sikambiro na wachire maminja no bokoreri bu mwana kitata turarigere lipono mambia ase ekitukurire na ngakyo bwene bu mwana bore osobosibori bu mwana mbrobio egwakiri ngwate na mwana oyo na bwate bindata kiri gokorerwa no muibori gose ne serikali ndo kwandeka mo bibere bitatu stote na umwana ona tagete konyora obogima right komenya ngakyo bu mo bwa botakiri go provided wakiri bono nabonda agendere ko irene lingo tebanga ki bono nabotora ende getambo kere next ntwateba liri mwana nabwate libaga lyo konyore lieta nabwate libaga lyo konyore nationality egento kendo mwana atakiri gutwara is basic free togotenga free basic needs no education umwana natakiri konyora masomo ini gento kire sekatiba egento kende gago chiko provided for masomo ekwabolinga ngoko moae obosiboro oboiga omuiboli nabwate duty na responsibility yoko iro mwana skuru ye como present as skuru for admission eserikali nebwate obosibore na ende nebwate duty yokora yogwensho ngomwana onyorire free and compulsory basic education yotari favor ogwaro Tinoza favor. Ine right yabwate. Na enda karokulire these rights jo mwana nabona enda turarigiriri article 43 egokwanira igoro ya economic rights. Social and economic rights including amangana yoko gende sukuru aina mangana ariki ale obosibole bwo mwana ogari konyora. Obosibole bondo mwana abwate no kubwo konyora ndagira. Nutrition. Anyore ndagira na enda ali ndu kiafya elinda chokoraki achikororoka nangaki nkokinale korengana ne birengo bire basic ya nutrition boronge ege possible bonde bora bwese article 53
no koba protected from harmful cultural practices kwarori gutangwa na kurindwa kurue se bikoro biratoke se ebikoro byaitu birebibe gose birabe maminja no buya bwo garaki no boyana bwo mwana uyu bwo mwana bunege ntobana buna FGM ogosaro mwana munyaruka na ndoligererie the Children Act na karna the Children Act 2022 nabona aroche naende gotebanga asa abana bamura mbabwato possible bugotangu from forced male circumcision lakini so mwana umunyaruka ogosaro mwana umunyaruka is one of those harmful cultural practices chiko gikerigwa naende kitali boronge chiko genda maminja no bwana bwo mwana igo umwana bonekera kurigirirwa igo natakire okora kikurindo from harmful cultural practices punishment mwana goitwa gose kwa gwige susuro getali kokoraki getali kogenda boronge no bwana bwo mwana matuka mange no liri bwango iga na ra sande bat ngo mwana ga kubi ko birenga bana batebete bwango iga mfoti tu banu byarenge binga ngo zine mpaka ka umia obesana so mwana ole ba sari devi saranzero igo mwana nabwa to possible bwo kurindwa kurwese ebisusuro bire harmful gose bire crude cruel aso mwana iwakire kana ngosoma SMS bire isatoka iga nino je Brighton ni chemi shabiki mkuu kutoka Nyamera no ari miyumurori athanaga kiabana tiga baegwe esko yabo kabisa naro tena lini yaboka tena embi mono ase wakiri kiabana mbachandegete igo senjera yo tsomi na babana bakumanya obwene bwabo wetera ase abaibori nano gorogona Joshua nyajwa yakobori na abasubati abakibalimo okonyora bale ase mejira kini banyora abana bali mbabwato obwene bwabo nande ngotagete koira abana bali batigune kibalimo kiri gosene serikali kiara abasaja barabulinde barambali kora gosene balimo Joshua niyo ndamwiranirio sokurango Children's Act section 12 ego kwanira igore ya right to social security yo mwana kero kende nabera anyarika no muiburi gosorio kolendo mwana tari na nguru cyo kolendo mwana uyiga lindo bwana bwaye boikirani wona buna for example gwatebire igore y'umuntu obirengarire bya bitakirani right to social security meaning aki eserekali nebwato possible nande act yega Children's Act ne established into tokorokanga child welfare fund iyo tali ngoro rasili chikorikoro ebegete chibe ya sensemo wetera se CS ya finance fund ye ko established through the CS finance asegendo tokorokanga public management finance act kwarol child welfare fund neraroro ebekire nsemo aso koligere ngaki asa abaibuli batali konyara kulinda abana babo batanyari kubaikiranirio bwane bwabo eserekali ne bwatalibaga liyo kobaige tutogorokanga alternative care kwarali no mwana uyo ganata keira akore mwana nabwa tubosuri bwo komenya na abaibuli ba kwarali onye tabwa tibos onye gakonyora nga abaibuli abambali na nguru cyoko nyara kulinda mwana uyo iga eserekali ne bwatalibaga liyo korusyo mwana uri aso muibuli na kumulenda wetera asegende gitoroka child welfare fund elindo mwana yabekwe ase ararenderwe boronge obwana bwaye bakoreki bochikuikirani mbemano Brighton na wakiri ase ambosemi bemoto abono mambia abaiboli mbale bakonyora ekaro bibwira abana banyora bana babo mbaikiraneti gose mbale no barema barabuo abana aba mbwene kibabwate ase dichiko mbia mono abantu bale no barema mbabwate obosibole bwa basilichiko obole protected as a bill of rights article 54 ye lichiko lile katiba yetu ya Kenya igokwanira the rights of persons with disability kwarali ekaro to kolile abana bali bono babwate barema komenta no possible bali babwate buna abana umeto mwana egotenga every child umeto kwana kali se katiba egote every child igakaro to every child limit bako mwana uli okoleteki obwato barema na bwato possible bali akoyegwa ase katiba under article 53 egokwanira igore abana na bwato possible bali akoyegwa ne Children's Act 2022 na boigo na bwato possible
boria koe gobunu omonto ore omulemavu iko abana nabo bwato ulemavu bonsi mbabwato bosiburi okoraki bwogoikiranirigwa koreng'ana buna okoreteki koreng'ana buna oborema bwabo buri nande ngokwanirire ng'a special attention ekero omwana abwate oborema Children's Act egoteba ng'aki oborema boria abwate totebe gose bwarwete koreng'ana noborwaire toreng'ane gose bwarwete koreng'ana nokoibora nomonto oiboire noborema naganeiri nande nabwate obosibori bwokorendwa nakoegwa special attention ekomokonya koreng'ana noborema boria akoreteki abwate onyore gose nomonto otari korora omwana otari korora gose nomwana otari konyara gotara buya natagete konyora special attention koreng'ana noborema boria akoreteki abwate igo nabo togotenga omwana obwate oborema nere nabwate obosibori maita bebori mbare okonyora bakobisa abana aba bwate oborema no babwasikara nyomba tamakora ebintu bigotena abana batiga basoke twararorire abanto babisita abana nyomba kabisa omonto anyarete omwana omobisa igo nigako onokogosera omwana ogo nokogosera omwana naende lichiko ngururire egesusuro ase omonto onde bwensi ogokoraki ogotanga omwana takoraki tanyora obosibori bwaye eywo goikosi bwa emiaka etari gwetani 3 ase ogotanga obosibori bwa omwana goikerana osoya gwa egesuro gie fine kia 5,000,000 gose bionsi asa lichiko nabo libegete igo ng'aki egesusuro nkero ororo ase bari bakobisa abana nakobatanga banyora obosibori bwabo buna abana buya sana Brighton ekero mwenderete na wakiri oyo tumire pongesi message gaiga nanero deana amangana mayabori ekero motsomi wetera lichiko buya safi riri nyaboka deana ondime yumurubiri nagoke usana tigabana banyore obwene bwabo gaki korende abantu abange anne abasacha mbali gosika bana abake abo abeire bakubakurura asamatuko ale abeire maega gaiga mbori gwakiri na ebine ebibya abana aba ntori koranga ibigo ja byenda gochi ingi gose gekalekebe agobodende na bana ngotajiru bakalese bine ebibiro ja bya inki yakoba gose ntobwate egendo tokorokanga asa abana bagotajiruinse ntobwate lichiko lire bene asa mang'ana ayu yogotajiruinse na batari okwa abana gweka no kokobetereri kwa abantu abanene na gokorerwa mang'ana atari aborunge lichiko litokoroka the Sexual Offences Act na liriko gaya na mang'ana ye mechande gotoke kara abana batachiruinse gose na abantu abanene bakorerwa mang'ana ngabunayo ekaro togukwanira igoro yebine ebiga ntobwate abantu abaiga tokoronga bono complainants bali bakorete ebina amatuka amange abana nkonyora bali nkouneririrwa bali ase ng'encho konyora ng'a abantu bali barabanene banyora mang'ana yabeire bataka gukwana na gokoraki na kurusia mang'ana ali asekegambiro ekegambiro nkebegete chinchira ao cyogotanga mang'ana ngabunayo ekero ekonyorekana nga for example ebina byabekirwe court litanga nikoegwe bond chikoto nyinge chibwate bond terms chokosokyo omonto tachira omonto inse nigo chire igoro mono linda beraroro linda akoreki agambe kinekyo naende asa mang'ana akorokunga sexual offenses especially akarebwata mang'ana yogo usu abana amang'ana yogo kwana gosenga bono go bargain ntongero tokorokanga plea bargaining tikeri aroro usibole tibuli aroro bugo bargain gotaka nga gosto to gambere nga igoro ya mang'ana y'abana igo bine imbiri okaraki mbiri ko baburunge igo ndatebe ese bine bi karo konyora nga bine imbiri ko genda ande amatuka amange igo konyora nga bali basoete bamuire bono mbari okaraki mbari goche koreta bushahidi goche se court ne court kare ya nyodinga ki bushahidi mboyi omate court ye kona chakorengana no bushahidi bakoreta kiboraro onye bali barete kine court mbararete bushahidi nabe konyare kana ng'igi nage koreki getuomere Obiyasana mwajumuri gono gwete nare twasiori ritukwetwara okwanda igoro yo abana amone lichiko anari tukurare twamurekire bibere igoro ye Elieta umwana nabwato bosibore ase Elieta na asaiboire bana kaiboire mo Kenya bana kaiboire no chenjiri umwana kwenda karajira America no chenjiri bana na nationality ntobwate ntokoro ku dual citizenship ngekigitari ngoro se katibeli ngoro bone go mondana wago twara citizenship aro mo Kenya na ende boigo ekarachira sinse liende na nda ikiranirie chisiro jirichikana iri koba citizen yensende na ana bakabo mo obwense seyo agendaro bisana igore twachakira twarana tukwanira igoro yumukero mwana Elieta na nationality yaye boigo twarigire na free and compulsory basic education ayane turanya kwanire week eri
amange tuchikonyagenda gochi gosiekere bitu no jibi konya gochara kubisa lakini ekero kwana mangana ya tufure comparison di basic education wakina ta commentere gaiga responsibility yo moibori mwedo mweru garota atabwati bese ako someri umwana oye is it the responsibility full responsibility yo moibori osibona nere wikatigere serikali ngakibako bagana abako bwatera nama majukumu aya yoko iro mwana sukuru responsibility erule se moibori no como present for admission lakini nende ntoma eta sense yaito na toko tebanga free compulsory education abantu abange nande nabo igo turateba ni kyaro no tomenye ta sense yiga telibosa igo no ege gotebanga telibosa ege ntongero tokorokanga the progressive realization of rights progressive realization of rights especially economic rights chira under article 43 nelinga amangana ni gakonya goikira ni gwabuna tokonya gosuka igo nabo toratebenga free na beta abe free ikiara ntomanyete ngaki ngogaramika tole sana buna wegoli koira abane sukuru lakini ambo siboro bwata no komoira aroro nibone toke nga tobwati nchirende yoko kora kiyoko iro mwana oyiga abuno ya serikali yego chaima sege ntokeri na teba ke kurukunga child welfare fund elinde kemo kora keimo kyo mwana oyo kemo etware ega serikali bone etware responsibility yoko kora yoko moire sukuru pia sana anara otena Grace Mochiema otena mbiyamona somoroberio bweri chiko mbiyamona somoroberio bwo kwandagiro ya bana kolende inje na takagwa kiri arankonye kerengererio na beringo boli winkwe boli amanyigoro ye cash bail ne bond itabautiniriye gaki wakiri mbiyamona kabisa aseli boli na bongo mokonya cash bail ne chibesa okuru chibesa taslimu okuru elinde chibente nenera ndio gochirwa lilibono kwa someirwa mashtaka gwatebiunga ki kwa irwe cash bail ya shilingi 50,000 oru chibesa taslim chibesa boli chinyane 50,000 chigotenenere lindo gambe kine karogorete ekarorisko yani chibesa okurwa giresinga rino igwete chibesa okurwa igwasoererwe kina criminal case wa ikirese court wasomeirwe mashtaka kwa tebi unga kina bokorwe cash na bokwa gwibere na bokwa gwe alternative na bokwa gwe cash bail ya 50,000 go se bond ya 200,000 a bond mostly ne gento ko beka gego tenenere bune security bune title deed bune logbook ige bond you want to the in cash ne gento ko beka gento to ko beka ndo bugata no ne police cash bail karo gwajire se police na boko genda aroro batebenga ki ntoranyara ko kora uchunguzi yaito bono tiga to ko bekere police cash bail ochoche koti tukogete karo twakoriro gokoraki gokora obonyabi bwaito na komanyanga nki yakorete nki kyarenge igoro yengane yego sinko kwira tole court osentuli gokoira ebinde bingoje bole kwiraniriwa cash bail ya police cash bail lili kwagende court otaraji kukwana ngane nde yonsi court yataraji gokora kende yonsi una kwarangeli kunga so and so njuga abono ngo somerura mashtaka by that time ekaro korangeli wigo police cash bail ili kwa ruto se police otakiri konyiraniri guyonsi na ande court ya confirm nga kwa nyiru ili kwa ruto se police na ende karobono gwachire onye nekina kyarenge kwa deposit chibesa cash ekere kina kyarire kwanyori runeri goso gostoranya runeri goso olio begete chibesa chiri nabwa to bosibole nande goikairanire guchibesa chiri lakini era bana kwatokaniri goso bana goirure seri na still nabo gurana omuntu na bagurana agenda gose egento kere kya muimu asamangana ye cash bail no go kwalibaga oma to monto ole okageire karoro mokageru igotoranya runa igoso igo no bwa to bosibole bwoko karaki bwoko gambe kina kyago otarime gotoranya uruna igoso ekaroli riore sikobono kwa gambire kina kya kwanya urune rigoso bone cash bail rio olio begeta akwiraneri ayogende ino onye kwasiboiru okobwato kwogende na ande cash bail narokoreki wiraneri onye ne title deed gose ne logbook kwa begete erusi kwaroro Kuyo sana gaita Grace bwe manyiri bwe samiria mange aina tokana mwabori mwamanya ikirmeta ntonandiri mbande yatina etujitura abatebi goro ye katipa tubatena section mendinga gabara debana according to section plan ama chikuna ba gabanya oralia sit kigambero amanga mondo dena ose ani aho kumigero mondo ya kumasomera nande okumingi ndokiege nanye kugendo kiege ebina bituja konya koriri igo na mange tubatura akona wakiri
asenjera ya mosende gwakirwo natakora kora ngana lya gukuru lyo mwali tibiro betu byaire ikiara isali mirobiriende igoro ringane twachakira igoro mbia mona egento ngere tutakwanira na nongo chigukorera egento gikuru kwanga opposite bo mwana gotabekwamo omwana oro mukagiru bona gotabekwamo naba kagiru bande bali barabanene kwarorire naende oko ba detained gosoko bekwaime ni gokore egetambukero kyo mwelyo pi ekero yanyari kandi ngabona omonto okageirwo mwana ni gokere egetambukero kyo mwelyo pi gekora ki gekoimokigwa naende ekero gekoimokigwa omwana oyo igani gatakere kobekwa kando n'abantu abanene nakyo konyora bono tubwate bono manga children's home remand bakoenda bakora ki babekwa mbali koiru remand ya prison ya abantu abanene bakorete ki bali naende ekero abana bagochikobekwa ensemo iga ekero bono barabakagerwa goikabarigererigwe in terms of sex yabo and age ngakibang'ana naende Children's Act yiga bono yajete boniga nande igine ngento bono takere gochikonya gosemia abantu baito nande none serikali yenyene takere korigereria Children's Act egotebanga kere police station netagete gotwara Children Protection Unit ani asale kando asa abana bagokora bakorigereria mang'ana abo bago onyo bakageiru na mang'ana gete ase bakobera igo obosiboro bumbakorete ki mboraro ra abana kotabekwamo n'abantu abanene omonto nabarabori ng'aki igo rende ekero bago ba treated tabauti igo terinde discriminatory yaya teriko ba discriminatory richika riko teba ng'aki ekero abana barabe treated differently igere buya ekerere the best interest yo mwana oyiga igakaro kweboria mabori kwebori ng'aki ekenaki egento kere buya so mwana oyo enkere different nkebwate egento tokora nga differential treatment twabarigereria njere ngao lakini onyekere gochikogenda ase kerengo keriyo kobeka ng'omwana is the best interest yo mwana igo gende kinkeri discriminatory abia sana wakirite tokorera bwasiri tuko ria lero chochubonga ite na tutatu amaiga no ara monainte no etegetiga iga no ara monainte kiara no morobeyo no turinere oyo wakiri chochimo rara bwakuma kabisa abia sana wakiri mbe mwana wakiri osoko baterenga lyo mwali ndate abantu baito na enda bategereri baito mbuya mona soko totegerera na ende yenero ndizi TV obwansu bwelichiko no bwansu bwomogusi abia sana obwansu bwelichiko no bwansu bwomogusi safi kile tukera tasi de botambe wakiringo jara studio karabara jina wakiri chochimo karawe wakiri chochimo tajiti nerengo chali etwere kina twa somiri abere asense meri yelichiko yenero ndizi TV bwansu bwomogusi ko sabira ndere kuri imrubende imeyandi TV nero bwansu bwomogusi Chocho utane tuwa badana kwene kuna marigune chibicha gochira senjera bene una botamberiane Brighton. Thank you. Ndizi TV, obwansu bwomogusi.